Tua konin kaga kipatdoh kit tauvin. Vela changchil dan ti hin vet kit diu tai. Changchil a che kahi ve tua hi. Amaho kho hung lou lai hi, hung ding ti bep hi. Keiho kana masat u hin. Nahi lampi ahi. Aleiphai kho noi langa kona ga vet dan. Changchil a kache di hepu. Gala tang. Khosunga kona kal 10, kal 20 ho tabang bou iche be ahile, alou mun chu kilhung jeng ahin. Hoilai a iche diu ham? Louva ipi bol diu ham? Changchil diu na. Koi koi ham thanom a, koi koi ham thanom a? Kei jong. Alou chi khu ahin. Laiya kona mu thei hin ahivanga. Laiya hi, laiya jong khu che thei, laiya road ahin. Lamlen laiya khu tung hin, ahivanga chu tu te da hi. Alou nei ten ho dan ma hui laiya. Sa langa khu khat aumin, khu khat lampi khu khat hovin laiya kona kilut di hi. Chi khu. Gamtha pon mo a camera hi a gamtha tabang. Kache ve tu hin. Hiche hi ahile Bethleng hi. Koi koi ham Bethleng du a? Viewers ho, Bethleng in hi aji diu tahsan aumin Bethleng hi voh thao toh hung ibol a. Malcha me a sem le tui a tui ahi. Hiche hi Bething kul. Abangin Bething keu atin, Bething kul keiman vang kati ji ahi. Amaho hi ve. Jingkah pha nabonchauvin. Jingkah pha. Jingkah pha. Katupa, sonum tah. Hiche hi buh chu ahi. Hiche hin tirpal kaphauvin. Laimun a hi kichil ding. Deilou bol a kibol thei tuni nana chu. Hiche hi achang ahi. Godal kachoi uvin ajapna ding. Tirpal kipha a. Achunga hi lhom kichen a, lhom khu kidap kit ahi. Lhom chunga khu kichil di dan ahi. Ngaila hi, hin kisung ji di hi. Sunlha ima jong kisem jin hi vanga tu pet a. Ngaiya hi. Chang hi ga sun tho thei jong hi thona ja sunlha ima kisem lou hi. Hiche ho chadonna dinga langkhan kisat ahi. Eipao in langkhan kiti ji e. Khon hita gobong a kisat ho hi. Kisui ho. Kisem ho hi. Langkhan kiti ji. Ka u in asem hi. Langa khoma hi. Ka u hi becha pang ding ham, me hon ding ham hinte tuni a. Lungthu ima jong boncha. Got tup hi gamtan. Hiche hi. Tui jong umsa hin tui akido e langa khun. Kei neo lai a chu lai lah hi veterinary in mun hi ji a chu hi. Foundation ho jong kitup ta umna lai hi. Ama hi kachate lah a len pen pa hi. Bu jong hi kihon pan a tile kilom in kipa um ta in. Becha lang ga cheu hite. Kapu mehon lamkai na pangin. Amul go theng lai tah hi. Ajap pa hi katute lah a alen pen ahitai ama hi. Ka u sei Govin apang e. Kul sunga pang Mimin, gollhang Mimin, ana va le ka u sem hin. Kul hi pang jong akitin, kul jong kiti ji e. Min ni anei e. Laiya, achu jena pang hi. Langa kho. Katunu sun umtah Pare ahin, ahin vet lou vangin. Kikho. Mu jong kimudoh thei tapon. Langa hi kani them ahin. Laiya gollhang nasatah tah hon achil pet u hi. Takhu ikeng. Hel pel vela, hel teng le chai, la lang teng le. Amu sese, achang tah sese hi, hung pulsu in teng le khat khat hung kipe tup pe cheh uvin langa hi. Achaina pen pa hi teng hi le, akichai tah tah jin. Langa hi che kit a le kani mama khat ama hi, achu thing ahi. Chang chu kiti chu sei kit teng hi le. Laiya chang hi, ana kung chana khu. Kihat lha a kikoi pa khu, achang khu, hung pul teng ahi le chia um keu pa khu chang chu kitin, chang pol iti kit teng ahi le laiya akung a kona, achulang jong hi aboncha hi chang pol in akan gom in, akung ti teng laiya akung keu kidalha pa khu hi abona hi gop khom a chang pol ahin kiti jin ahi. Laiya hin akibil in ajo teng ahi le lhit a, athe toh, ajap kop ding ahin. Pate ten jap un nang. Nidang laiya chu hita kibol ji hin, phailei chang ti ho jong chu. Tin min athe uvin ajap un, tamtah tah. Tin jaja min ajap doh jeng jin. Ve uvo. Ijat kichil doh len, kichil doh inte tia nagel lhon e nangnin, nangni lunggel. 70. Chadon pet. Tong semin chadon a. Lungjin tu vale. Lunglhai hei va chadon pen e. Nupa hi. Ka cha be ta. Kitim tang Bangalore a bang sa kel lang. Tokim, tokim mai. Jiribam a bu nangol sa tho jing sei tang. Ma khompi sunga cameraman pa hi. Lai chun bung sai ta lai chun. Aje wana. Nga hlivo. Hi. Hi. Hi, kati. Gollhang melhoi tah tah in achil pet u hin lang hin ve uvin lang. Chu. Melhoi tah tah gollhang sun um tah tah hat a hat thei uva hi. Hi, hello. Nadam dam u nam? Nom am nachang jen u chu, nachang chil u chu? Nom nai si de. Anom nai sai poi ati ve. Itobanga nom lou ham. Keng vang pe hinte. Hijeng jongle neh ding kichil hi jeh in. Nom hi jongle da sasa thil kibol hi. Leiset a toh ding kiti ho hi. Anop lou sasa kibol cheh hin anom a kibol imacha um poi. Hiche a chu abol gin ngai pa le atong them pa, atong agunchu pa, pa chun thil anei jin ahi. Chi jap, jap lou lai aphu la, ga kikhol khol nalai ahi. Chang hi jat hi. Dan bang tah kimangin tua hi atupa uvin ga the hi. Athe a pang hi atupa u. Aga the pet lai tah hi. Hin jap ui, jap lha ve. Khatvei din ahoi ham. Se tabang. Kijap chai tai.